ina ua talo mai ngā whionga ia fui whapewhoi tua whine ia sia sina o Molimau Molimalu ilona toe sauninga e lei matua whaingo whie se langona o nau whae te tenga lo mātou bāno nofo ai mala ua ia maise lo mātou whawhengainga ma le mātou e kale sia i manu kaunei aina whao Sofia mo e aluanga to e maua se manatu i nau whai mai le tala sia ia te quote wai o e tala o e mana tua o le malu sa whai masasa ia te urua le ngalua na mafua i sia e le mana o le malu e whai se tātou whale ainga i tonu o le kale sia end of quote uma mai ale talana na sia falonga tua ata atalo loto ma musu mai lo talinga o lo ava no le leia na faisa utala isia le na wai le mafainto e tali mai ate oi o folinga o le toina le nei o le Lemalu Saeni pi lo mafau mua o folinga fa emo ma wha pupula mai e lona suafa le malu. E lua upu, whawhauina whaatasi, le maua e lona suafa le upu le, ma le upu malu. Upu le, a definite article, o le upu whaasino, o le upu o lo tusi lona lima tusi anga i se nauna mautinoa. O le ale nauna mautinoa le tusi ai le lima o le upu le, o le tali. O le nauna malu. Ia mau tātou malama mai le winga o le mea o le malu. A roof, a shield, a cover. O se paulonga, se suru fanga, ia po se malu tanga fo. Au fōlinga nā le toa ina le pipi ilo mā fau. O ia o le malu. Malu ai te ngata ate o tele. Malu ai ainga. Malu ai nuu mala le whanga. A le malu fo i au lotu. Ma le au whainga luenga le atua. O a mai lalo le malu. Ua nei te tēnei lau tau whaafonga o le matau tu au liuli le tau talat. Tau tuana e tā ua le upule. Le nae to mua i lo suafa. O le le na te tau atua le laulangi o lau le malu e le se le malu e te malu ai nā oe. O le malu e te wha malu ai ta ngata e te o tele. A whaila nā oe nā e te malu i lau le malu. Ia, ua tō mana tūloa. I le iai o le i luma o lau suafa. Whai atua i fo. O le isi fōlinga o tua ina le nei e pipi ilo ma fau fōlinga e wha ila ma wha ilo mai ana mea whai. Ma mea nā te whaatino, o le toa, o le fita, o le taitai au, e ua tongi leisi lima o le malu, a o le tau e leisi o na lima. O fōlinga o e sa lato sa ilia ma lo ma papao nuu mai tu ma lo i aso ana mua. Ia wa sa sua il maso. Sa ili le toto masaa. Sila foi lana i ngoa ipu. O le whaatau ma mate ma le soatau. Tasi na ata manino o lo fufola mai ai o le Lemalu. O le tangata e musu e whaia ina. O le tangata e tinga ana la batoto le tino ato ai manua. E ewa mataua watu ina oti. Ai taula wa se ia manu malo. Na e sua whaini si o tūla o matau. E o le suafa vai ma le malo. Ma le lenga ale mamea dona soa tau le malu malo tau. Vai ia. O le mea sili wa e vai ma le malo. Ai alona malai fono. O ingoa i sia nao ngai le ele o le malai o le toto.
tala ua lau sila fia. Tau ai matau tū na pasia ai tamaia. A malele le aitu sa wao le atu sa fata. E sa ua utau talai hua ia mea. E isa nga. Teinane o le toi aso le Lemalu Saeni lunga o le whonga e lele. Le ale tau. O le lui tau. O le lui tau mo lo matau tu. Ma lo matau tu mai tātou umalava. O nei ai lo utel tununga o le toto o le uai le malu. Le tangata toa tonu na tauina taua nei tātou te taulangi nei. O le toto o lo vevela pea. O le toto o lo mumu ula ula pea. O le toto o lo solo pea. Lona DNA, lona RNA, the whole package, the whole genetic package. O te talitonu o lo solo pe lava ia la toto. Tino, idima, musele, so se matautu. Mai tatu umalava. But here's the thing. Here's the challenge. We've got to have a heart. Big hearts. Big, strong hearts of the kind that Lemalu Saeni had. To pump that warrior blood along through our arteries, our veins, our capillaries, and what have you. Le isa o ngā o le ola I te tonu ia I tātou le toto tātou tu ātatoa. Te ngata na tātou tu punga mai ai. Ai le aini o tātou fatu. So what am I saying? I'm saying whaatete leo tātou fatu o whapei o le fatu o le Lemalu Saeni. Saeni whaalua mai lo nganga. Na iali ina se aba. Yola niona ata. Talo sia ia. To e whana nau mai o tātou manawa nisi tangata tutoa. Whapei o le malu. So I fua ngalue o le Lemalu Saeni u whawhangongo tengi ao mai le to e tau whafuluina. Nei whanua atoa mao na lau whanua. O na maota atoa mao na au pā. Masalo a tātou o maini forensic scientist lato te seiria. Ta iloa. Ta iloa pe iei so na whasi e nisi e leo iei tūlanga o a ao le toa ina le. Ma le isi nai se tulu o lo nafu. Tau te sila fia o tau. Fiu le fo mai e whasauna to e tango e whaise wha ma mafa. Ai ala maisi ale taheo ua le ai. Fiu I sue, to tonu o le fale, whafo, sa bali le ala tele, ia nei wana sue le telefoni. Ai vili mai e le whaise au. Mai kari mo lea mo vau I le toa ina. And that's just 4 or 5 weeks ago, when he was so ill. He is a very, very practical man, industrious, pragmatic. Tangata I leanga upu. Ale an tau whaafonga sa tu sielo na tau songa upu na ole aisia. Leanga upu ao le toa ina le whatino. Ia le isa na panga. Ale le au limos ka meki.
o se tangata tausi whaiwhi au le malu. Moni a tali upu whaiwhi au. Ao se matua tangata tausi whaiwhi au lawa. Le taimi au maa ngā lurue. No te iai na ua whaato hai loa. E to a whale lei whaiwhi au. E whaito nai iai le malu masia i aso sa uma. Aso sa uma. Ma ua i le PIC. O le whaiwhi au mea tatisi. O le whaiwhi au e whakasa. Ia ai au fia i mapoka. O le whaiwhi au sa baia. O le taimi na si ngā se mai ai New Zealand le lo matua o maawa. Pe tali a toa le tausanga na iai nei le lo matua. Alu maawa e whaia le pere ki whasi a poka i aso sa te itasi. Whai malana tō nai. Whai malona peleti le tai lua vai aso. E le i whapea na le i whaia se mea e tasi o nā mea uma. Taimi a toa. Na iai le lo matua i New Zealand nei. Se iau o ina uma lona soifua. Ai whai atu umai nei. Whai atu le malu mosia. Malana whanau i New Zealand nei. O upu masani. Pengana wa ai ma talano ai lo matu ai ngai matabai. O le nae. Ma liu mai le pale le aulata ma le tausi aes. O fio mai to filau, le tua o tusani erea. O mai tala lo mato ainga. O le alofa le whanau o le maabu. O le alofa e matua le iloa. Matua le iloa lava e le ainga i matawai. Pe wha pe whea ne tauia. Upu tau tino leo. Upu tau tino. O ufia fia wa fio mai tui loma ini pene. Le a fina o tusani whaolo. Wa tasi le nata ngata na fo i Samoa ma le tumua i umo tua papa. Tua papa lava le tau singa le malumusia. Le tamā le tamā i tai le nā. O nei le i whapea na temu pe pa ole le tausinga o lona tamā le malmosia. Na tausi o lolo a lava tamā moni. Ia sia. O lava lea Molimau. Le anga o lauto o lua ele mana o ele mea o le tangata e tau tala umi. Ia Malaysia mea. O le nā ua umana wha mawhana whana o ele mal. Ia na e tā ua le tā la le malu whai atu ia oe. Ina ua e whasiri ai po o malia e lautausi. Sa mai le malu sia ua ova. Ova lo alofa ma lautausi a tia. Ya la seisi fa mai whanwhana. La seisi fa mai whanwhana e sili le nā. O lava le nā lua te mamoe. O lava le tala le nā louto lua e te pulu. Wa e pia o la e te pulu. Ao mai whanwhana o Saeni. Saeni, Joe, Ezra, Alia, you be strong for your mum and Nana. You be strong for each other. I don't think you realize fully as yet how lucky you are to have such an awesome man as Lemalu Saeni was, as your dad and papa. But in time, you will. Indeed, you will. And we hope and pray that you will grow up to be like him. Peace be with you.
Ia Lemalu Saeni Puiai Malanga. Malolo le seu. Alo le fai o le faiva. Nale wasai tai le faiva pili. Ma vai ngai tūlangi o le Tuisamoa manu tātou te ai. O manu fo i tātou te toe whailo ai ai. Ai wholaui ai langi mā. Wholaui ai tai o loma loma. Wai ui a te oe le tausi leonga. Maria e a te o le launga le whaiwhi au le astrofi. Mai le whai launga le malu. I guarantee to you. I am 100% sure. O laua i eilo no fōi leo lai whāwawau. Le malia o le launga i a te o le whai launga. Whawsanga i mo le malu i tausanga i tele. Tausanga i tele. Ai nā tele i ta uai a le malu le ma. A le ua mali ulosi to i siona tamā. Le tōta ui ai. Tō sunga leo whai ngā lua. Whai wha le tatou mea. Tau mai a mātou upu nā mātou i whalonga i a mātou ola. Ua tō te whātali se i o mātou whioti. Ia, ai ia, manuia tele le sauninga whāwhitai. Tamā, whai whiau, whunga toina, karima, whai ai, i tele lava molo ua noa, i manuia tele, ono Iesu.